Iha alegasaun, família matebian pasiente Januário Marçal halo agresaun fíziku ba estudante estajiáriu ne'ebé atende pasiente. Horikalan mais ou menus tuku 8 ho balun mosu dezentendimentu entre família pasiente ho pesoál saúde sira iha Hospital Nasionál, tanba alega katak pesoál saúde sira, liuliu estudante estajiáriu balun, komete má prátika ba pasiente Januário Marçal ho idade 81, no ikus mai pasiente ne'e lakon vida. Ho situasaun ne'e iha alegasaun, família pasiente halo agresaun fíziku hasoru estudante estajiáriu ne'e iha Hospital Nasionál. Estajiáriu ne'e, ita-nia alin estajiáriu ne'e mós horikalan sira hetan agresaun fízika husi família, tuku, tebe, basa, dehan buat hotu ne'e kakorok. Ne'ebé ami presiza kronolojia por escrita husi parte hotu-hotu atu nune'e mai, depois mak kria ekipa hodi bá halo rekolla informasaun loloos, ne'e ka? Tanba kuandu ema ida-ida ko'alia ninia ne'e, versaun ne'e oioin de'it, ne'e ka? Tenke ekipa versaun ne'e, versaun ne'e ninia mak loos, ida-ne'e mak loos, ne'e labele, ne'e ita la hetan informasaun ida ne'ebé la loos. Ne'ebé sei kria ekipa, sei kria ekipa hodi hatudu. Ligadu ho asuntu ne'e, GMN seidauk halo konfirmasaun ba estudante estajiáriu referidu. Aleinde ne'e, GMN tenta atu konfirma mós ba família matebian, maibé lakohi fó komentáriu. Ho akontesimentu ne'e, Konsellu Diretivu Hospital Nasionál kria ona ekipa ida hodi halo investigasaun loloos kona-ba akontesimentu ne'e. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.